Hola, soy José Luis Siller, cardiólogo pediatra, y hoy vamos a hablar de los soplos cardíacos en los niños. Es por mucho el principal motivo de consulta y es uno de los motivos que más inquieta a los papás y el personal de primera atención en medicina general. Les voy a definir qué es un soplo cardíaco primero que nada. Es una manifestación de que la sangre está avanzando a través de nuestro torrente circulatorio. No necesariamente es una enfermedad en sí, es una indicación de que el corazoncito debe ser estudiado. En muchas ocasiones pasa a ser una situación que no requiere más que supervisión o incluso se puede egresar, y en otras ocasiones a través del ecocardiograma detectamos enfermedades que se pueden tratar. Por ejemplo, en esta imagen vemos ciertos datos de dilatación de cavidades que no deben de estar dilatadas, y bueno, pues así nos planteamos un método y una forma de ayudar a nuestros pacientes. Para más información te pido que te contactes con nosotros a través de redes sociales o en los teléfonos que compartimos al final del video. Gracias.